Nunatsinni qimmeqarfiit tamakkerlugit, tassa Avanersuarmiit, Kitaaniit Kangianiillu qimussersuit Ilulissani marsip 16-iani sukkanniutissamaaleqaat. Siullermeerlunilu nunatta kangianiit peqataatitsissamaalertut nuannaarutigeqaat. Kujatanerpaavoq peqataatinneqarpugut, Avannaata Qulequtarisatta saniatigut allanittaaq qulequttanik nutaarsiassaateqarpugut, tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nanortalimmi eqqaanilu nunaqarfinni innuttaasut Nanortallip immikkut kommuninngoqqinnissaa anguniarlugu atsiornernik katersileruttortut. Kommune Kujallermi borgmesteri Stine Egede Nanortalimmi innuttaasunik ataatsimiisitsivoq. Atsiornernik katersinermi aaqqissuisuniit takkuttoqannginnera borgmesterip uggoralugulu ajuusaarutigaa. Kommune Kujallermi borgmesteri Stine Egede Nanortalimmi innuttaasunik ataatsimiititsereerluni pakatsisoq KNR Radiop aallakaatitaanut ima ilaatigut oqarpoq. Tassa iisaarnaraluartumik uggornaqisimillu taakkua atsertitseqattaarnermik suleqatigiissitamik suliaqartut takkutinngillat. Nanortalimmi eqqaanilu nunaqarfimmiut immikkut kommuninngorusullutik inuit attaveqatigiittarfiatigut tusagassiuutitigullu oqallinnerat Stine Egedep malinnaaffigisimagamiuk pakatsinermini tunngavilersuutigaa. Ja, tassa uanga ila maangaleratta inuit 500 taaneqarput atsiorsimasut. Taava uanga naatsorsuutigigaluarpara katersortarfik ulikkaavillugu inuit aggukaasasut isummaminnik apuussiartorlutik. Kisianni taanna pinngilaq. Taanna nassuerutigissavarput puaatsoornarpoq uannut. Innuttaasunik ataatsimiititsinermi Nanortalimmiut soqutiginnillutik malinnaasut 50-it sinneqartut illoqarfigisaminni qanoq ineriartortitsisoqarniarnersoq pillugu annerusumik apeqqutinik saqqummiussuinerat maluginiarneqarpoq. Nanortallip immikkut kommuninngornissaanut toqqaannartumik oqariartuutinik annikitsuarakasinik pissarsivoq. Illuanilli aamma kommuninngortinnginnissaanut kissaateqartut ersarissumik aamma tunngavilersorlutik. Nanortalimmiut atsiornernik katersisut tusaanngitsuusaarusunnagit Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi Siumup ilaasortaatitaa Nanortalimmeersoq Anders Olsen innuttaasut taasisinneqarnissaanik aamma siunnersuuteqaqqammerpoq. Taanna kommunalbestyrelsimit aamma isummerfigineqartussaavoq. Kommunalbestyrelsip alakinnaat tulliani ataatsimiittussaavoq. Tassanilu Anders Olsen oqallisissiaa Nanortalimmi tunngasoq aamma suliarisussaavarput. Tassani oqallinneq qanoq sammiveqarumaarnersoq takuumaarparput aamma taassuma kingorna alloriartinnissaq qanoq ikimaarnersut piffissaq takutikkumaarpaa. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsi pingasunngorpat februar 14-ianni ataatsimiittussaavoq. Tassanilu Anders Olsenip siunnersuutaa Nanortallip immikkut kommuninngortinnissaanut kissaateqarnerup kingorna takkuttoq. Tassa innuttaasut taasitinneqarnissaannut tunngasoq oqaluuserineqassaaq. Kunngikkormiulerituunut nutaarsiassaq nuannersoq ullumi tusarliunneqarpoq. Kunngimi Frederik qulingat nulialu dronning Mary nunatsinnut tikeraartussanngortut kunngikkormiut nalunaarutigaat. Kunngi Frederik nunatsinnik nuannarinittuummat kunnginngormalli qaqugu tikeraarnissaa pissangatigineqalerpoq. Maannalu kunngitut tikeraarneqarnissaa ullulerneqarpoq. Juunimi 29-aniit juulip arfineq-pingajuanut nunatsinnut tikeraassapput. Kunngikkormiut nunatsinnut tikeraartillutik umiarsuartik Dannebrog inigiutigalugu angalasarput. Dannebrogilu aasamut aamma angallatigissagaat kunngikkormiut tusagassiorfinnut nalunaarumminni allaaseraat. Nunatsinni sumut angalassanersut tikeraarnerilu pilersaarutit kingusinnerusukkut nalunaarutigineqarumaartut ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. Kunngi Frederik qulingat nulialu dronning Mary Sverigemut, Norgemut Savalimmiunullu tikeraarnissaat tikeraarfissaasilu ullui aamma nalunaarutigineqarput. Taakkununnga qaqugu tikeraassanersut nittartakkatsinni knr.gl-imi annertunerusumik paasisaqarfigisinnaavarsi. Inuit pingasut ikiaroornartumik anngiortumik eqqussuineq pillugu suliami annertuumi unnerluutigineqarnerat ataasinngornermi ullaap tungaani aallartissaaq. Taakku ataatsimut anngiortumik eqqusseriarsimasutut aamma allamut ingerlatitseqqinniarsimasutut unnerluutigineqarput. Tassa arnat marluk 20-nik 24-nillu ukiullit kiisalu angut 25-nik ukiulik unnerluutigineqassapput. Pasineqartut pingasut unnerluussut naapertorlugu 2022-mi decembarimit siorna aprilip tungaanut hashimik katillugit 14 kiilomik anngiortumik eqqusseriarsimasutut pasineqarput. Arnaq 20-nik ukiulik aamma angut 25-nik ukiulik piumasaqaatitaqanngitsumik ukiut marluk affarlu pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqassasut, arnarlu 24-nik ukiulik ukiuni pingasuni aamma piumasaqaatitaqanngitsumik pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqassasoq unnerluussisussaatitaasut piumasaraat. Nuummi najukkami ataatsimiititaliamit aningaasaliisoqarneratigut Nuup Kangerluani nutaamik silasiutitaartoqarpoq. Asiaq nutaamik silasiummik maannakkut atuutilereersumik ikkusseqqammerpoq. Sumiiffiup nalaani angalaartartunut silasiutip iluaqutaanissaa naatsorsuutigineqartoq Asiap tusagassiorfinnut nalunaarutigaa. Uummannap tunuata kujataata kangiata nalaaniittumi Uummannap sulluata Kapisillillu kangerluata akornanniittumut qeqertannguamut silasiut nutaaq ikkunneqarsimasoq assimi uani takuneqarsinnaavoq. Silasiutip nutaap anorip sakkortussusaa sammivialu ilaatigut uuttortassavaa. Ingerlaqqitsinnata naqqiuteqqalaassaagut. Kommune Qeqertalimmi borgmesteri Siumumi Demokraatiniillu isornartorsiorneqarnera pillugu ilanngutassiornitsinni oqaatigaarput partiit taakkua pineqartut illuatungiliuttuusut. Siumut Kommune Qeqertalimmi illuatungiliuttuuvoq, Demokraatilli Inuit Ataqatigiinnik teknikkikkut suleqateqarput. Kukkunerput ajuusaarutigaarput. Islandimi illoqarfiup Grindavikip avannaata kitaatungaani qaqqaq ippassaq innermik anitseqqilermat kiassarnermik pilersuinermi ruujorit laavamik aqqusaarneqarput. Qaqqaq innermik anitsisoq attaveqaatitsigut atortunik pingaarutilinnik eqquivoq. Imermimmi kissartumik kiassarnermilu pilersuinermut ruujorit laavamik aqqusaalatarineqarlutik aserorneqarput. Taamaalilluni Islandip kujataata kitaani Reykjanesip qeqertaasaanut pilersuineq eqqorneqartoq Islandimi nutaarsiassaqartitsivik RÚV taama allaaserisaqarpoq. Imermik kissartumik pilersuinermut ruujorit unnuaq naallugu aaqqissuunneqartut aaqqissuunneqarnerilu ullup ingerlanerani naammassineqarnissaat neriuutigineqartoq Iceland Monitorimit ullumi allaaserineqarpoq. Qaqqaq innermik anitsisup aniatitaa takornarianit ornigarneqarluartartumut Blue Lagoonimut qanilliartormat matuneqartariaqarsimasoq taakanngaanniillu qimagussuisoqartariaqarsimasoq dr.dk-mit ippassaq aamma allaaserineqarpoq. Nunanit allaniiginnassaagut, tamatumuuna Ruslandimi, Gazami Brasiliamilu pisunik takusaqassaagut. Russit Ukrainemut ukiut marlungajaat matuma siorna saassussimmatali nunap præsidentia Vladimir Putin tusagassiortumit nunamit allameersumit siullermeerluni apersorneqarpoq. Apersuisoq tassaavoq Amerikamiu tusagassiortoq assigiinngitsunik isummersorfigineqakkajuttoq Tucker Carlson. Taassuma Putinip Ukrainemut sorsunniarluni iliuuseqarnera paasisinnaanerarlugu siornatigut oqaatiginikuuaa. Apersuinersutigut tamatigut maluginiagassaqarlunilu eqqumiiginartoq TV 2 USA-mi tusagassiortua Lotte Mejlhede naliliivoq. Я же сказал. Ruslandip Ukrainemik saassussinera pillugu apeqqutit isornartorsiuisut amigaataaqaat, tamanna aamma Tuckerip sumi inissisimaneranik takussutissiivoq. Tassa Ukrainep akersuunnera isumassaqanngitsoq nunallu killiit USA peqatigalugu sakkunik tapersersuinermikkut sorsunneq sivitsorsartariaqanngikkaat. Lotte Mejlhede TV 2-mut taama oqarpoq. Переговаривайтесь. Just imagine a kidnap who has to go through here. Gazami assilisat Israelimiut sakkutuuinit saqqummiunneqartut maanna takusaqarfigissavagut. Gazami illoqarfiup Khan Yunisip kujataatungaani nunap iluatigut 1 kilometerisut takitigisumik sulluliarineqarsimasut Hamasimit atorsimaneqarnerarlugit Israelimiut sakkutuuinit takutissorneqarput. Hamasimi aqutsisut qaffasissumik inissisimasut nakkutilliisut kiisalu sallunaveeqqutitut tigusat 12 tamaaniitinneqarsimasut nassuiaatigineqarpoq. Ineeqqat 16-init amerlanerupput, taakku ilaat sallunaveeqqutitut tigusanut atorsimanerarneqarlutik. Assilisat qaqugukkut sumi pissutsillu suut tunngavigalugit assilineqarsimanersut nutaarsiassaqartitsiviup AP-p nammineerluni uppernarsarsinnaasimanagit allaaseraa. Brasiliami ippernamik kapitinneq toqussutaasinnaavoq. Ippernammi inunnut virusimik ulorianarluinnartumik denguemik tunillaasinnaasut Brasiliami illoqarfinni arlalinni tunillaassuipput. É, sempre tem, né? Mas a gente tá sempre monitorando. Ippernaqartuaannarpoq, kisianni nakkutigisuaannarpagut. Sapinngisatsinnik nungutinniarsaralugit teqeqqorsiortarpagut pujortitsillutalu. Ippernat denguemik tunillaasinnaasut Rio de Janeiromi nungusarniarlugit ulappupput. Brasiliamilu denguep tuniluunnerani nunap immikkoortui arlallit peqqissutsikkut ajornartoorfittut peqqissutsimut oqartussanit nalunaarutigineqarput. Virusimimmi denguemik tunillatsittut 20-ugaangata ataaseq napparsimarujussualersinnaasarpoq, allaat toqutigisinnaasarlugu. No momento, hoje a gente tem uma Virusi kingullermik 2002-mi 2007-milu tuniluuttup tuniluutileqqilernissaa massakkut ilimagineqarpoq. Virusi innuttaasunut amerlasuunut sunniisinnaavoq, taassumunnga tunillatsiasuummata. Taamaammat ippernat nakkutigivagut katersorlugillu. Se os mosquitos estão infectados, com que tipo de vírus? Ippernat katersorneqartut virusinik tunillatsissimanersut virusillu sorpiaanersut misissorneqartartut nutaarsiassaqartitsivimmit AP-mit allaaserineqarpoq. Avannaata Qimussersui marsip 16-ianni sukkanniutissamaaleqaat. Immaqa Avannaata Qimussersua tusaareersimassavat, Ittoqqortoormiilli Tasiilarmiut Qaanaarmiullu peqataassammata Avannaata Qimussersua ukioq manna Avannaata Qimussersuinik taaguuteqarpoq. Siullermeerlutik peqataasussat pissangapput, qimussersuaasimasorlu peqataarusukkaluaqaaq. Christian Lundblad 20-nik ukioqarluni Avannaata Qimussersuanut peqataaqqaarpoq. Arfineq-pingajussaanillu peqataanermini Avannaata Qimussersui 2021-mi aallartinneqarmata ajugaavoq. Taanna Nuummi najugaqalernikuugami pisussap qanilliartornerani eqqarsaatimigut najutiinnartariaqassaaq. Massakkut qanilliartornerani aamma nammineq filmiliarillattaasarnikuusat mobiilimi pigisat isiginnaaqqajaanerullugit tassa misigissuseq taamaappoq. Allalli qanimut najuullutillu peqataassapput, Ittoqqortoormiit pernaammik peqataassapput. Kæmnerpau peqalaatinneqarpugut, Avannaata Qimussersuaninngaanniit. Kitaamiullu qimmii alutorsaatigisamaarpaat. Misigilassaq kæmnerpalera aamma qimmiatigittugu. Aamma qimmiutagilittugu. Qani nigingaliip aamma paasissagatsigu. Ilulissat unammiffigalugu taanna sakkortunerpaasarpugut. Ittoqqortoormiini manissuinnarmi qimussernerusarput, marsimilu umimmanniarfinngoraangat aatsaat qummukajaakkoornerusarlutik, taamaammat unammilerunik qummukajaat pissangataannut ilaapput. Taakku qammuqaqqa qammukajaat. Tamaani tiginnagu qammutsinermut. Nunarput isorartoorsuummat unamminissaq pissangatigineqartunik kisimiinngilaq. Ittoqqortoormiit siullermeerlutik peqataammata qimusseriaasiisa takunissaat Avannaata Qimussersuaasimasup qilanaaraa. Pituuttat allallu qimusseriaasiat allaagamik. Taava uanga naatsorsuutinni imaappoq unammersuarnerminni sungiusimasartik atussagaa ilimagilluinnarpara. Kattuffiup malittarisassaa eqqarsaatigalugit malittarisassanut ilanngunneqarnikuunngilaq, pituuttat imatut isikkoqassasut. Taannartaa pissangaarama. Nunatsinni qimuttoqarfiusuni tamatta assigiinngissuserput unammersuarnermi takuneqarumaarpoq. Tamakkisaata tingitimik qamutsingaasartugut. Aamma Ittoqqortoormiini taamaapput ila, kisianni Kilaamiunni qamusterput qimmiunnaat. Uani pingasimartut taanna. Pingasimartut tuum uitsiartut. Taanna ataatsimik. Uni, uni. Ittoqqortoormiini marsip pingajuanni Avannaata Qimussersuinut anguniutissapput, taakkunani pingasut anguttut Ilulissanut marsip aqqarninni tikissallutik. Avannaata Qimussersuaqartillugu nalinginnaasumik Sisimiuni Upernaviup anguniuffiata tungaanut peqataasoqartarpoq. Ukiulli pingasukkaarlugit Avannaata Qimussersuini Ittoqqortoormiit Tasiilarmiut Qaanaarmiullu peqataatitaqartarput. Tassalu ullumi nutaarsiassaatigut unnulli aliikkusersuutinik ingerlaqqissaaq, tassa tallimanngornermi TV-kkut aliikkutassiaq Aqqusaaq Angaju Lennert Sandgreenimit aaqqissorneqartoq nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit isiginnaarsinnaavarsi. Sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.